Kas sa julgeksid öelda, et Discordi platvorm on turvaline laste jaoks? Ei, lihtsalt linnuke läheb kuhugi kirja, et me teeme ja kõik on hästi, tegelikult mitte midagi paremaks muutud. Maailma üks suurimaid suhtlusplatvorme Discord otsustas, et sinu ligipääs platvormile hakkab sõltuma sellest, et kas sa tahad neile oma dokumenti näidata või ei. Alates märtsist teeb Discord globaalse uuenduse, kus kõik kasutajad pannakse teen by default režiimi. Kui sa tahad näha vanusepiiranguga servereid või kanaleid, siis on vaja tõestada, et sa ei ole laps. Seda saab teha kas näo skännimisega või tuleb saata oma dokumendist pilt kolmandale osapoolele. Ehk lihtsalt väike chat sõpradega hakkab rohkem välja nägema nagu klubis käimine. Dok või mine minema. Põhjus on lihtne. Nad tahavad, et nende platvorm oleks turvalisem noorte jaoks. UK, Austraalia ja Euroopa Liit survestavad platvorme rohkem vanuse kontrolli tegema. Aga Discord ei oota, kuniks neid sunnitakse või nad teevad seda juba ennetavalt. Lisaks näoskännimisele ja dokumendiga verifitseerimisele on neil ka automaatne tuvastus, mis üritab ise otsustada, kui vana sa võiksid olla. Nad ei räägi täpselt, kuidas või mille järgi see süsteem töötab, aga võime eeldada, et kui sa oled kusagil krüptoga rikkaks saamise serveris, siis nende silmis sa oled täiskasvanud. Ja kui sa veedad oma aega Robloxi serverites, siis sa ilmselt oled laps. Ja ma olengi 2 krüpto omas. Ja nüüd mind pandi siis täiskasvanuks. No jah, vaata, ega me ei tea, mis seal taga tegelikult on ja miks see nii on. Mina isiklikult arvan nagu arhitektina, et nad lihtsalt võib-olla praegu leidsid, et sinuga ei ole vaja vaeva näha, et need grupid ei ole nagu olulised vanuse tuvastamise kontekstis, et paneme siis, et sa oled 18, et oleks jokk linnukene kirjas, on ju. Ma ei tea, see on minu oletus, eks ju. Kui sa automaatsest tuvastusest läbi ei saa või kui sa oledki alaealine, siis Discord hakkab sinu jaoks natuke teistmoodi välja nägema. Sul on sisu ja sõnumifiltrid. Täiskasvanutele mõeldud ja graafiline sisu on püsivalt blokeeritud ja udutamist ei saa maha võtta. Vanusepiiranguga kanalid ja serverid on täiesti kättesaamatud, isegi kui sa olid seal juba varem liige. Sõnumid võõrastelt lähevad eraldi postkasti ja sõbrakutsed võõrastelt annavad hoiatuse. Ja lavakanalites, kus ainult teatud kasutajad saavad publikuga rääkida, on võimalik rääkida ainult pärast vanuse kinnitamist. Aga milles probleem on? Laste turvalisus tundub ju piisavalt hea põhjus selliste muudatuste jaoks. Ei. Internet ja Discordi kasutajad nii ei arva. And don't let Discord deceive you into thinking that this is a change that they're making for a positive reason, like protecting kids that use Discord. That's not actually why they're making this big pivot here at all. It's just in this race that every company on the planet is engaged in to collect as much data as possible and get people as comfortable as possible with just giving their data willingly. Discordi kasutajate jaoks on see lihtsalt andmete kogumine laste kaitsmise sildi all. Esimene ja kõige suurem probleem on privaatsus. Inimestele ei meeldi mõte, et platvorm, kus nad käivad igapäevaselt chillimas, jagavad meeme ja räägivad sõpradega, hakkab nüüd küsima nende nägu või dokumenti ehk infot, millega saab Discordi konto otse päris inimesega kokku viia. See tundub paljudele täiesti vale koht, kus sellist asja nõuda. Discord ei ole pank ega riigiasutus, lihtsalt suhtlusplatvorm. Aga kas me liigume praegu suunas, kus anonüümsus internetis kaob? Ma arvan, et me liigume vales suunas selles mõttes, et me teeme õigeid asju valesti. Minu meelest ei ole sealt nagu halba midagi, et me suudame tuvastada, kes keegi on, eks ju. Küsimus on lihtsalt selles, et mis mahus ja kes seda peaks tegema. Ma ei leia, et see on õige, et ma pean tegema need isikutuvastused KYC-d igal pool läbi ja igal pool olema oma nimega, oma pildi, oma näo ja asjadega. Minu meelest see on nagu vale, et see privaatsus võiks jääda, et ma valin endale suvalise kasutaja nime, ma toimetan, teen midagi, aga ma olen tuvastatud natukene teistmoodi. Ehk et teenusepakkuja ei tea, kes ma tegelikult olen. Tema teab seda, mis vaja on, et ma olen täisealine kõik, eks ju, isegi ei pea teadma, kui vana ma tegelikult olen. Aga kui ma nüüd mingisuguse jamaga hakkama saan ja õiguskaitseorganid tahavad teada, kes ma olen, et siis nendel on võimalik teada saada, kes ma tegelikult olen. See oleks minu meelest see nagu õige suund. Ja teine probleem on usaldus või õigemini selle puudumine. Asi ei ole selles, et inimestel oleks midagi varjata. Enamustel ei ole.
Nad lihtsalt ei usalda Discordi. 2023 toimus suur andmeleke, kus avalikustati 760 000 inimese andmed ja 2025 oktoobris varastasid häkkerid 70 000 inimese passide, ID-kaartide ja juhilubade info, mis oli Discordile saadetud selleks, et oma ekslikult blokeeritud kontot taas avada. Selle peale viskavad inimesed Redditis nalja. Kas nad just paar kuud tagasi ei lekitanud 70 000 inimese dokumente? See, et nad nüüd uuesti paluvad meie andmeid, on ausalt öeldes päris muljetavaldav. Ei no, kuidas nad muidu selle rekordi üle teevad? Discord tegi ametlikus teadaandes väga selgeks, et need andmed ehk dokumendipildid või selfid, mis annad Discordile vanuse kindlaks tegemiseks, kustutatakse kohe ära. Aga asi on selles, et need eelmised 70 000 dokumenti, mis lekkisid, olid samuti vanuse kontrollimiseks. Ja nendele inimestele lubati ka, et Discord ei hoia neid alles. Ja nüüd kujuta ette. Discordil on 563 miljonit registreeritud kasutajat. Kui me kõik hakkame nüüd enda vanust tõestama, siis see kõlab nagu andmelekke jackpot. Meil on praegu mingid teised kolmandad osapooled hoopis, kes meie dokumendid andmed saavad. Kas see on päriselt nii hull või siis internet nagu reageerib täiega üle? Minu meelest see tegelikult on hull. On küll hull, internet ei reageeri üle. See on kõik siuksed mõttetud vahekihid seal vahel tegelikult ja risk selle andmelekkeks on ju hästi suur, eks ju. Seal, ükskõik on see Discord või mis iganes Facebook või whatever teenusepakkuja, nemad võivad asju teha hästi turvaliselt, kõik on tipp-topp, eks ju. Aga kui see seal tarneahelas kuskil mingi muu ettevõte, näiteks see KYC pakkuja, eks ju, teeb oma asju midagi natukene kehvasti või kellelgi töötajal on kehv parool, mille kaudu õngitsetakse ennast sisse, varastatakse andmed ära, eks ju. Palju õnne. Jah, me teeme asju valesti. Telial on ikka tõsiselt palju head meelelahutust. Eksklusiivsed saated Inspiras, populaarne streaming-teenus Netflix ja nüüd ka HBO Max. Ära jää ilma. Liitu Telia TV-ga. Natuke küsimusi tekitab ka see lõik nende postituses. Meie partneritele esitatud isikut tõendavad dokumendid kustutatakse kiiresti. Enamikul juhtudel kohe pärast vanuse kinnitamist. Enamikel juhtudel? Mulle kõlab see nagu juristi keeles, me jätame endale tagaukse lahti, juhul kui me ikkagi ei kustuta kohe kõiki su andmeid ära. No nad üritavad maha rahustada meid ühe väga kindla kohaga nendes tingimustes on ju. Identity documents submitted to our vendor partners are deleted quickly, in most cases immediately after age confirmation. Aga mulle see in most cases see üldse ei meeldi. No juba enne seda läheb minu meelest kõik valesti, eks ju, et kui me räägime sellest, et meil on vaja tuvastada vanust, on ju, siis miks meil on vaja saata mingid dokumente, nimesid, asju kuhugi mujale? Kogu see AI, kogu see statistiline mootor, see valem, mis seda asja teeb, eks ju, selles samast telefonis olla. Arvutab välja, et kas Raivo on nüüd täisealine või ei ole, eks ju. Kui on, ütleb, et jah, kõik on hästi. Mingid asju ei ole vaja kuhugi saata. Et need ei tohiks tegelikult üldse telefonist välja minna. Aga nii, et see in most cases, kas see on neil pigem selline asi, et kui on mingi dataliik jälle ja siis sinu dokumendid tulevad välja ja siis nad saavad öelda, et tegelikult seal oli kirjas, et vahest just. Ma arvan, et see tegelikult kipubki nii olema, et see most cases on see, et need andmed ei kustutata tegelikult ära. Need jäävad sinna rippuma igaks juhuks, äkki on vaja, eks ju. Aga lõppude lõpuks, kas see süsteem siis kaitseks lapsi? Vaieldav. Üks kasutaja sõnastas probleemi väga lihtsalt. Kui kõik pannakse teen by default režiimi, siis kõik päris pedofiilid on ikkagi lastega samas ruumis. Nad saavad endale lapse konto ja keegi ei pilgutaks silma ka, kui midagi veidrat toimub. Lihtsalt lapsed omavahel rääkimas. Discord väidab, et kõik ei pea oma vanust tõestama, aga kui mõte on lapsi kaitsta, siis vist nagu pigem peaks. Sest jah, lapsed ei saa enam täiskasvanute kanalitesse sisse, aga täiskasvanud laste omadesse ikka saavad. Väga hea näide toimivast süsteemist on Robloxes. Kui sa oled alla 9-aastane, siis sa saad suhelda inimestega, kes on nooremad kui 13. 13–15-aastased saavad rääkida 9–17-aastastega. 21-aastased ja vanemad saavad rääkida ainult täisealistega. Aga nagu internetis ikka, on juba leitud viis, kuidas Discordi vanusekontrolli süsteemi ära petta. Keegi tegi tasuta alla laetava 3D-mudeli, millega saab Discordi näopõhist vanusekontrolli ära petta.
see lihtsalt kinnitab kriitikat veel rohkem. Inimesed on vihased, sest neilt küsitakse dokumente ja pilte ja samal ajal selgub, et seda süsteemi on üsna lihtne ära lollitada. See on nagu nii palju draamat teinud on ja see on lõhestunud meie ühiskonna on ja kes tahavad Discordi kasutada ja kõik see jama ja need andmelekked ja need riskid ja see on lihtsalt süsteemi jaoks, mis isegi ei tööta, kui seda saab petta niimoodi. No jah, me oleme nokk kinni saba lahti, et ütleme riiklikel tasandil asjad, eks ju, siin peaks olema minu meelest nagu see tugi, eks ju, riigi poolt, et ei ole mingisugune startup, kes kogub endale kõikide maailma isikute andmeid, hakkab kinnitama, kes on kes, vaid minu meelest nagu iga riik peaks oma isikute andmeid ise kinnitama, eks ju, sest neil on niikuinii need andmed olemas. Ei ole vaja seda kuhugi veel kellelegi edasi anda. Et nende protsessid võtavad paraku nii kaua aega, et muu maailm läheb oma eest ära, eks ju, siis tulevadki sellised häkid sinna vahele ja alati on see, et mõeldakse mingi uus asi välja, kuidas midagi nii-öelda paremaks teha ja teised mõtlevad uue asja välja, kuidas seda ära kasutada. Kui sa oled juhuslikult lapsevanem, kes vaatab seda videot, siis ma tahan südamele panna, et inimesed, kes tahavad teha pahandust, leiavad selleks viisi. Ja see on kurb reaalsus. Mitte ükski vanusekontroll ei asenda seda, et keegi päriselt jälgib, kellega laps internetis suhtleb. Nii et seda uut lahedat süsteemi ei tasuks võtta imelahendusena. Ja me ei peaks lootma selle peale, et platvormid päriselt meie lapsi kaitsevad. Meie lapsi? Where's my kids? Aga nüüd, kui on siuke uus ja võimas vanusekontroll, kas sa julgeksid öelda, et Discordi platvorm on turvaline laste jaoks? Ei, minu meelest see ei muuda mitte midagi, mis nad praegu teevad. Et täna, mis tehakse, mitte ainult Discord, vaid teised ka, ongi see, et on nagu regulatsioon, eks ju, et tuleb teha vanusekontrolli, ei öelda kuidas, igaüks vaatab, kuidas ta seda teeb ja tegelikult mitte midagi paremaks ei muutu. Et lihtsalt linnuki läheb kuhugi kirja, et me teeme ja kõik on hästi, tegelikult on kõik sama. Aga mis te arvate? Kui sa oled Discordi kasutaja, siis kas sa nüüd hülgad selle platvormi, sest sa ei taha nendega oma andmeid jagada? Või sa oled selle uuendusega täitsa chill? Jätke oma arvamused ja mõtted kommentaaridesse.